mangareh dah. Ah, kontak mah. Ndak ado doh. Biaso nyelot sa. Woi, ado lah nolong siko ko, paja ko ah. Hei. Manga? Hei. Ndak ado manga doh. Yo, ado, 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 ado. Masalah lai. Apo masalah dah? Ndak ado masalah awak jo dah, dah. Ndak ado dah nak nemu bagi pitih siko lah dah. Hah? Ni pitih awak ndak ado masalah tingga lai dah. Itu nan awak bawa ka Pakanbaru lai. Emang ang cek ang. Apo ni? Manjarak ang. Manjarak ang. Manjarak ang, manjarak ang. Baliak, baliak. Itulah. Baa ngecek udah dah. Hah? Tibo tingga pitih ka pakan lai dah. Pantek kan bisa, bara mintak kan bisa kurang tu anjiang. Basindak siang mah. Ado urang lo mah. Yo, urang samo urang wak nyo. Awak datang lah den, lah den. Awak datang lah den. Turun lah ang. Kalau bagak ang, turun ang. Jan macam cari ang ka den. Ang patah-patah deh mah. Eh, pantek amak ang. Ah, patik-patik yang cek. Kalau tu dia. Astagfirullahaladzim, dah. Pantek, pitih baliak ka den. Bara kanggi dah. Dah ado deh, payah ngecek jo dah, dah. Kau diketek tingga dah. 10.000 nya. Tambah 10 lai. Nyo ado transfer lai dah, mintak 50, ado 30 lai ya. Kito mintak basindak siang tu. Eh, dah. Transfer tu, tu dah. Bajang? Kau ado mintak transfer tu, mangko kau dah mah. Iyo, mangecek ang elok-elok, nak basindak siang tu. Lamo lai di auto malai lai dang ta. Mambo sandiri karajo den lai dang. Ha. Kalau nak tanyo, tanyo supir-supir dang tu ah. Rempiang lebih dang. Ai. Tahu ah. Ah, pokok urang pangkalan tu ah, ang tanyo Izet ya. Aku ni Izet tu lai dang. Ah, mudah lapor tanyo Izet ya, Pak. Polisi, polisi tahu sekali mah. Malapor ang mah, Izet mah aja. Masalah namo ni paling banyak nan tahu. Yo, tanyo lah, kuda cek. Berarti awak tiok masuak mereko tadi. Bukan tiok masuak. Kalau urang taragak minum. Berarti kalau tiok hari taragak minum tu baa tu? Sopo ang tu yo mintak. Alai. Yo, sementara supir lain kan banyak dah. Rato mintak, tanyo inyo. Rato mintak. Ha. Eh, dang. Dia mintak je lah model. Aku omek, yang tu pangkalan tu, tanyo yo, 20 lagi dia, Pak. Eh, dang. Berapa kali dah mintak 50 tadi? Itu nak talok dah, Pak, dah. Dia kicau lah, ndak ado 50 ya. Bah, ndak sanang dah. Ka polsek bak lo lah. Hai. Kok ndak main bak baduo. Apo, Bang? Hah? Ndak ado guno. Ndak ado urang mangaduah ang tu. Cayo lah, kalau jadi nak main, Bang, ndak ado urang mangaduah lah tu. Dah, Bang, bukan masalah nak mangaduah tu dah. Sportif lah, Bang, lah. Sportif lah, Bang. Sportif lah, nyo. Ha. Ah, sportif lah, Bang. Dah, sportif tu, Bang, dah. Bukan masalah itu lah. Yang namonyo masalah duo, duo je lah, Bang. Mabuk cek bacakak je. Dah, Bang, dak ado salah tu. Hobi dia nak. Wah, dak ado salah tu, Bang. Ang jawek tadi cek nama? Dah. Hah? Kalau dah, Bang, kan mancari jalan eloknyo dah. Ya. Kan minta 20, aku pitih 20. Ya. Ang jawek tadi cek nama? Hah? Dak, dah minta 20 kan. Dak, ang jawek tadi cek nama? Bah. Kalau iko dia nak pakai tu, iko ada ko yo. Pembersihan kuku, Bang. Eh, dah, dah. Eh, dah. Ada je, apo lah? Enak je lah. Dak ado, Bang, dak nio lah pado itu dah. Awak cari elok-elok sajo. Serius? Dia nan patik, dia nan anjiang. Pijak dah lah ko. Tu agiah 20 dah. Kareh lah magian pantek. Ah, salah juo, Bang, leh. Kok jahek lah, kalau elok kan disuruah sobok lah, Bang. Bodoh lah daripada cician lah, dah, Bang. Ah, suruah urang usuk, tu urang usuk, Bang. Hah, kalau bodoh lah, elok lah. Dia tanyo ka urang. Oi. Ah, terekam dong, lai. Tak boleh mengenal dunia ini. Haruskah aku hidup menyendiri, sendiri dan menyepi? Sertifikat lo, guys. Eh, pantik. Dak ado sajo amal secara langsung, ah. Dak, bah, ati apo ni? Dah, aku lupo dah apo ya. Ati ado ko, Jon. Banyak urang caliak mah, Jon. Kalau